sehat sian pamatangna parsahito ni di pada Tuhan tasian nasida. Amin. Puji Tuhan ma. Jadi dihamui boto nami. Tarlumobi keluarga besar lubatobi. Rohami sian gokodo jauh-jauh muna. Hami sian hula-hula ni iboto nami hamuna mardongat tubuh. Di jauh-jauh muna doh di gokem muna rohami apala di bagasat keon. Bolo hubere kami do sian awal nakining ulaut tadi bagasat sadarion. Nabudul betul di dongani Tuhan di bagasat dame doh di bagasat las ni roha. Mula tema di hamuna protokol persinabung. Jadi di hami tulang rorobot atar pajolo itu asai bere kami amuna pinoperni na baru nami dang hisi amion i na baruinon do amang baruinon mana pernah bori punguan ni malau asai bere kami jamuna maju ang mujolo. Jadi malau di Palembang itu dang malau songoni sia noma doho sia bapa sarapat dohami naju. Jadi puji Tuhan lah roh terpaima dohami di gokommu. Jadi di jauh-jauh roh mahami saunari ala ipabotohoko ibagasa jauh-jauh naung marhasohotan pahoppo nami imaharoro nami dia pala sadarion itu. Jadi iban nahudok naking songoni non yaw niyan beluhingot omak mudoh bapam na julu manabori malawon lungod doro aku itu dah. Jadi ido nahudok kon hamun na tolu nomor paribad nasian batam rodo ido. Jadi bolo hubereng siya kamuna pinoparni na borunami ito nami pas masongon parohon ni na borui doho amang borui hamusudi luar biasa iban nahudok songoni non nama na pernah bori malau na boru hamuma doho amang boru hamu na julu. Jadi dak siamion. Apalagi ni dainangon. Jadi hido itu mula tema di Tuhan. Mula tema di hamu saluhuna pinopar ni
lubat tobing. Tulas siar rohanami di jauh-jauh muna. Tuhami tulang muna na manguli ima pahop nami. Dialani ito songon nanidok nina tua-tua. Tio ait ni sumur. Gajang ait ni bodar. Gajang mau murni tokku. Dihamu berenami tobing do boru nami boru sudah butar Gabe tulang. dison rohami mangguhi go kondo jojo muna di acara maupun nami si Tommy mulai ate mainang denggad do widami mardalan acaraon saya tabawa tangiang ni tangiak tak di bakasan ni tangiak tak ima asa gabe keluarga na berbahagia keluarga si tiruon pahupun namion nak pesongoni tu ho boru dilihat tu hatta mah di ho gajang diubur jalah hai pahan songon didok situ tua mah ador haduka tobu-tobu ni lobu agut ador hati ti tobu-tobu ni orbo penggeng saur matu ama ho beruku patoku-toku paopu sahat tumarnini satu marno Matutu. kepada paopu kami Tommy dan boru juntak
Memang Pung kau sudah kasih tahu dengan opung kehadiranmu 1 bulan yang lalu di rencanamu. Puji Tuhan, hari ini sama-sama kita diberi kesehatan, sudah berjalan dengan baik acara pemberkatan pernikahan kudus dan acara adatmu. Pesan opung tadi di gereja mungkin sudah banyak diberi nasihat sama pendeta tentang bagaimana arti sebuah perkawinan. Patuhilah itu ya Pung ya, supaya biarlah Tuhan yang memimpin rumah tanggamu. Opung ucapkan selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia. Matutu.
rajani pemuron nami. Jadi sahak matutu tuhami pertikian hula-hula muna Raja Sidabutar siopat ama parna. Jadi dihamuna rajani pemuron nami mau lihat do tong-tong tapasaha tu mata di bata sah rodio bason denggado mardalan ulauta anggia matutu sahat tu nama ujungnya non saya tong-tong mahita di ramot itu ata mardalan ulau tahun doh denggan amin dison rodo hami rajani pemuron nami orang hula-hula ima Raja Sidabutar siobat ama parna rap dohot rajani pemuron nami dinalaho pasahaton parbueni holong nami tu bere nami pohoku nami dison jadi ala adong do dison apala tulang takas ni pohoku nami parjolo majo pasat tami partikian tunasida wala atma pasama ana untuk bere kami Tommy Yuli Tobing dan Hana Emily Boris Majuntak selamat atas pemberkatan di gereja oleh pendeta HKBP menjadi suami istri. Tulang di sini mengucapkan semoga bere kami sukses dalam pekerjaan, sukses dalam membina rumah tangga hingga mendapat momongan dan berbahagia di akhir masa. Tulang tidak bisa dapat memberi banyak untuk bere kami. Beginilah tulang keadaan tulang sekarang ini. Terima kasih itokku, Mama Yohanes dan Mama Claudia. Semoga sukses dalam pekerjaan, sukses dalam membesarkan anak-anak dan semua pekerjaannya diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Amin. mulai madiana nami jadi tabai anak Horas mau lihat itu tuh tapasahat tuh amat kedebata pertingkat basari naparorot mulut tak satu tikion terbaik kita marhabi pason ulau topi mardala dohot dinggan dan alani gugut tai alani pasu-pasu naro diamu keluarga Lubatobi dohot di hamu Raja Simajuta anggi parudul nami dison hami ro Raja Sidabutar sobat ama parna pasahaton perbueni holong nami tu bere nami tu pahopun nami manang tu hela nami doh buru nami alana boru 5 juta peon anggo dibagas nami boru Sidabutar do jadi tutu tamang kita madu mau liate dituturi tu hatta do ulot to mau liate ma di kamu Raja Lubatobi di denggan ni rohamu majalo haro nami di pasang apa muda kami hula-hulamu Gileok kamu do nahubar si bahasa ataumu. Ope songonari. Roma kami bahasa atau perbuini holong nami. Maruhite ulos. Tu bere nami. Tu pahupun nami. Donon nami matu hamu. Boru nami. Ador haduk kema tugu-tugu ni lobu. Ador hati di ma tugu-tugu ni horbo. Nang soruma tu maho boru. Ito na buru pairing ni pahopu satu nomor nini satu nomor nono Matutu mes tabatua ma perlingkuman si woro di batalu si luat tua sudah mahita di paroro Matutu tu pengantin tulang opung tulang di sini mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Ada pepatah Melayu
Laju-laju, perahu laju. Kapal berlayar ke Singapura. Biar lupa kain dan baju, tapi patuh kepada mertua. Nah, itu pesan dari opung atau tulang di sini. Don nama muse dakkan yarirang na pihak di tongan yonan. Pada mumaran sora sirang, tot di muma marsi goman. Matutu. Bislan matanya hari poltak mata di bulan. Tu manihamu anak nama Lomasari, dohot buru nagawi panukunan. Matutu. Sa di Solo, sa matubatian di Tikaras. Kuasa tamen nanulo sotramu, sesa mahamu tu bangkibian jala horas soras. Matutu. Songoni mai tapai angidoliku. Ina mah.
bata saya di pasu-pasu mamu. Saya ma dia mau kagejang nyumur dengan ma berumah tangga muna. Jadi di sok kami nuang. Songo pangido tua mata nomor tua de bata. Upasa tami ma songon perbuai pir. Baru nami. Itu di Tuhan muna. Baru si Asi majuta. marohanya mata de bata. Baik kamu dia Firma kursusan. koki bahul-bahul sah pasalongan. Baru si Firma majuta. tonto dimu lucu-lucu ma nang sinadohan. Jadi horas ma diamu horas ma horas di beruda. Doh. Oras. Mau lihat ma di hamu hula-hula nami Raja Sidabutar parna. Ulautta di bagasan Sadarion marture dohok denggan di bagasan Lasni Roha. Songo di pangujungina Raja nami marhata si gabe-gabe nama ina roha nami. Gabe Bang Buru. Jadi Molo. narohan nami alhamdulillah naro di bagas semuna Bang Buru. Kamu mana mangapot Bang Buru ha. Gabe jala horas Raja nami. Jala para jauh muna mah hahap Kami mando malate mahami tu sude poparan oputta simajutak sitolu sadaina dohot bere khususna punguan oputta sipeo na adong di Palembang. Sude ulanon mardalan denggan moleate mahami tutuhat pardenggan basai. Moleate hami tu sude hamuna naro para undangan dot hula-hula nami. Tuhata ma pamasu-masu hita Tuhata ma na memberkati sude Butima. Songon na di dok upasa saat-saat ma di solu saat ma tubotean leleng matong hita mangolu saat tu parhorasan saat tu panggabean tuhamu raja ni panguruan nami Tobing molete godang di pasar kami ulaonon mardalan denggan tuhata masu-masu hita sude Tuhanlah yang memberkati kita semua karena sudah kita lakukan juga pemasu-masuon dohot ulaon pesta adat boruta dohot helanami mardalan dengan denggan sadarion. Butima moleate khusus tu ibotokku boru Sidabutar upasat ma boruku Hana Emily boru Simajutak
ajara jari itoma ala poso dope ibana asa denggan imana marsimatua melihat ma itu Tuhanlah yang memberkati kita semua. Amin. Horas jalaga bima di ita saluta. Di ita namar donga tubu. Buru bere bebere. Suasone donga sauta nang ale-ale. Tarmo bima di amu. Horong ni ula-ula nami. Tuk penong jubo parjulo amu naking mulak. Nungarari pasata amala jon merohan nami. Soni malang di ita namar donga tubu. Khususnya punguan bulun si Basutak PSSI. Narong di Palembang. Mulai hati mamang di sudi pangarah dari Tiomuna di Ulauta asa donon di amu dang alani pabenan nami tu punguanon alai ala di paturu hamu do holong di hita namar dongat tubuh marboru salinari upasatami mulai hati gorong ma di sudi pengurus ni punguan bolota si Basutak dot boru narong di Palembang. Anggiat tuari na bang yuta bay tua di amo ka hai pason di sudi lau mang yutiut bay yutiut sudi aka ruas ni pungwata salinay ama pengurus nami mulai ate gurang ma di amo ate tu hamba nama masu suasoni manang di amo abang boru nami Raja Lubat Tobing keluarga besar. Nunga tutu nakita buwan boru nami naong gabi parmaimmu anakmu naong gabi hela nami majalo par masu perbagason saluhut nai tapasatu tu atta anggiat tuari namangyut ditabai dinasida habis sukon posdoro nami diamu iboto nami do diamu awang boru nami Raja Lubat Tobing namalodo amu mangaju parmaimuna alana dohono manuang inang salut nai akan lahir di kotaon bidadora tuna sakitaan jadi on sada tantangan do di ita salutna karena tua karena margelek tuari namangiud alai songon ala na burunami si batua ni burunamion ala pendidik dohamu posrohanami malodo hamu lau pature-turehon manang nasongo dia pe marpangaju mahamu ai ido pera si ajara do pe nasida akadir apa di haposon nasida posrohan kami di si itu do di sudi keluarga besar Lubat Tobing na ajara mu nasida asaboi di arina mangihut lamu tu ulina sudi kita diakan namar ulamar boru ima sidono nami diamu salinai muliate gurang mari tuata muliate malang di ita salutna nabungon di leon ai pasot tuak karina mangiut boi tape uti utakai anak kota asa dohonom ma emes tape tua ina perlinggo manis borok amat tari batama nomor tua oras mai tari parorot mas ya kami utima Dongon nami ma songon hatas tua-tua nok 10 pitu mena jumani 10 lalu sude hata naulina dengan na pinasa nami tu hamuna raja ni pamurun nami apu hamu mai martong ane jabu begitu raja nami musatai partikia tu hamu ambur mau lihat ma raja nami jadi perjolma hukasatami hamalu eton nami di hamuna dongat tubuh nami terlumobi boru nami na boru nami boru bere iba bere do saluhut nama kolong kami hamudo boru nami nong loja saderion jadi mau lihat madi halo jamunai amang boru na boru itu dohot akale nami suak songonima di hamu horok parajon nami tulang nami hula-hula nami tulang rodobut dot hula-hula anak majai nunga tungdenggan ulauta apala saderion madok mau lihat kurang mahami tuhanguna molo tukpe hitamula kanos kedongon tuhat tama natoktong
madongani hita sahat kita tu bagas tabe sonang so hari ribuan. Jadi songon dari pasa baritang mapagabe tu budal hos tuluan. Arita masaluh nagabe alanunga hita masih paululuan namar hula namar boru. Jadi nakpe sah mapangapun tu suhut sihabolonan nami parjolo manon sian paroman nami baru tu anak nami baru pe tu akan. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan sehingga acara resepsi adat Hana dan Tommy bisa berjalan dengan lancar. Kami ucapkan juga terima kasih atas support dari keluarga, mami, papi, Inang, Eda, dan opung-opung semuanya. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kami nanti dan mencukupkan dan berkat yang berlimpah. Haleluya, amin. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, karena pada saat ini, pada hari ini, saya dan Hana telah dipersatukan Tuhan dalam ikatan janji pernikahan dan secara adat. Di sini secara pribadi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Mama, Inang, Amang, Papi Mami yang sudah membesarkan saya dan Hana sehingga kami dapat bersatu dalam pekerjaan sehingga kami dapat bersama waktu di Jakarta. Terima kasih atas didikan semua keluarga saya dan keluarga Hana. Terima kasih untuk support pada hari ini. Untuk keluarga besar Simanjuntak, terima kasih untuk keluarga besar Tobing juga yang telah mensupport acara ini. Di sini kami jujur masih baru dalam keluarga. Kami butuh support, kami butuh bimbingan dari semuanya yang lebih berpengalaman. Kami butuh support, kami butuh didikan dari Amang Inang, Mama, Papi Mami, dan Tulang, Amang Tua, Opung, semuanya. Mohon bimbingannya, terutama kami di sini masih kurang literasi dan pengetahuan terhadap adat. Mohon bimbing kami, mohon ajari kami. Mungkin kami juga masih kurang, masih pengalaman kami juga dari adat masih kurang, tapi kami yakin ke depannya kami akan menjadi lebih baik lagi terhadap adat. Di sini juga terima kasih untuk semua masukannya terhadap kami, kiranya keluarga kami yang baru dapat terus bertumbuh dalam kasih, terus bertumbuh dalam iman kita kepada Tuhan Yesus, sehingga apabila kita terus bertumbuh dalam kasih iman, kita akan terus bertumbuh di dalam berkecukupan dan juga banyak berkat dari Tuhan yang akan kita terima. Terima kasih juga untuk Raja Tobing dan Raja Simanjuntak. Terima kasih untuk tulang saya dan tulang Hana. Pokoknya Tuhanlah yang semua akan membalas perbuatan kita yang sudah diberikan kepada kami. Kami sangat mengucap syukur karena acara kami sangat berjalan dengan baik. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Horas. Terima kasih kepada Tuhan, tak terangkai kata untuk melukiskan betapa besar kasih Tuhan. Dari pagi, dari kemarin malam sampai sore hari ini. Semua itu karena kuasa Tuhan diberikan kita hari yang indah, acara yang lancar. Kita semua dalam keadaan baik, puji Tuhan. Untuk keluarga besar Simanjuntak, keluarga besar Tobing, kami di sini berdiri mengucapkan beribu terima kasih yang sudah mensupport keinginan anak-anak kita untuk berumah tangga.
Dan Tuhan memperlancar dari awal rencana kita. Hari demi hari sampai bulan Februari ini Tuhan berikan kelancaran. Di saat PPKM level 3, Tuhan sudah memilih tempat di sini. Sehingga bisa 100% kita bisa menyelenggarakan semua adat kita. Untuk Amang, ketua kami, Amang Tobing, Amang Simatua, Anggi, Inang, Edaku, Akang, Anggi, Namboru, Amang Boru, semua dari Itokku, Amang Tua, Uda, Namboru, Natulang, semua yang sudah hadir di sini, kami mengucapkan terima kasih. Semoga kebaikan keluarga kita di sini Tuhanlah yang membalas di masa mendatang. Berkat yang kita dapat, yang kita tabur hari ini, yang sudah Amang Inang berikan buat kami, biarlah Tuhan yang membalasnya berlipat-lipat ganda. Mudah-mudahan anak kami Tommy yang sudah kita hantar pada saat ini, mulai saat ini sampai besok dan seterusnya, Tuhan berikan berkah berkelipat. Anak cucung, mudah rezeki, lancar dalam pekerjaan dan semua yang baik kita doakan. Untuk Edaku, Itokku dan semua keluarga Simanjuntak, terima kasih Eda, andai pun ada kekurangan di dalam acara kita ini, kami mohon maaf. Karena kesempurnaan itu tidak dapat kami penuhi dah, karena kami manusia biasa. Untuk itu Eda, Itok, kami mohon maaf apabila ada kekurangan yang Eda lihat, kami mohon maaf. Untuk anakku Tommy dan permainku Hana, bersatulah kalian dan saling melengkapi. Berbaik sangkalah satu sama lain dan bertutur katalah yang bagus, santun dalam berbahasa, saling dengar, saling mengasuh, satu yang marah yang lain diam. Dan semua firman Tuhan harus kalian camkan dalam hidup kalian, bahwa apa yang kita perbuat baik, Tuhan akan membalas yang baik. Karena firman Tuhan itulah kehidupan kita, dan firman Tuhan itulah cabang ranting-rantingnya kita inilah. Semoga kalian berbuah, beranak cucung, sukses dalam pekerjaan, berkat Tuhan melimpah. Kami di sini mendoakan horas-horas kalian berdua lancar di dalam karir. Semua kami doakan yang terbaik buat anakku Tommy, juga mainku Hana, permainku. Selamatlah membina rumah tangga dalam kasih Tuhan. Terima kasih. Nauk 10 itu manina cuma di 10 lalu. Hata nauli hata pasu nak pinasa muna. Tuhami saluhuna nunga huapu hami martongani jabu. Kemoni mapangapusek kami mau lihat. Mau lihat ema dihamu rajani pamurun nami Raja Lubat Tobing nang songoni dihita nalia nalulu. Jadi nunga be sipul dengan mardalan ulau tadi bagasa sadarion asa tapaujung ma di bagasa tangyang tapahoho maja satokin Amang Inang tapahoho satokin asa martangyak kita tapasada marohata martangyang mahita Ale Jehovah debata amanami na marhabangsa di banua gijang. Amanami markiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Yoko pami. Go puji-pujian dohot kamoliatan ni roha godang Tuhan husobau kami tu ada pamunasun badiai apala di bagasan ubason. Kuparhatu Tuhami duale Tuhan debata Jehovah. Boy dengan mardalan ulau nami di bagasan sadarion.
sian nama muka kami asugot, sah di nama ngujungi kami oleh Tuhan di ulang adat na pinukannya punami si jolo-jolo tu puna somaralo sian patikmu. Boy mardala sude ale Tuhan di bagasan hariau do dengan niroha. Salhu na ale Tuhan di bata, dada alani malo ni hasuhu to bolon, dada alani gogo na sida ale Tuhan. Alai holan asini roham sabing do ale Tuhan. Uban na mardalan ulaw no ale Tuhan di bagasan las niroha. Ale Tuhan di bata Jehovah, nung ngabe Tuhan, di paso-paso hoya nakon nami pahopu nami bere nami, di nama muka nasida ale Tuhan di keluarga na baru ima markite-kite naposom di tongan bagas joromi. Atau ngale Tuhan di bata, pasu-pasu manasida le Tuhan dina mangalugahon keluarga na baru nasida tujuluan ni Arion. Asanggia ale Tuhan, dapot nasida akan nasinaka ni rohana sida, hobar tulomo ni roham. Tuhan di bata Jehovah, pargugoy ma Tuhan, natoras ni keluarga na baruon, pihak paranak do sian pihak parboru. Asanggia tua karina mangihu do peli Tuhan, boy do penasida mangaleon panorangion, tu keluarga ni anak kon nasida naung markaso hotani. Tuhan di bata Jehovah, jol managade do hameli Tuhan, dan tegamo sekon do ngale Tuhan di bata pabenan nami na hurang tama dia do pamu, atau ngasih roham salpuhoni sian parningotam oleh Tuhan, asa tama kami dia do pamu. Satu kinari ali Tuhan di mata, na borkat mahami maninggal honingana non, borkat tutungan ibagas nami. Asi maroham Tuhan, pataruh kami, joluani kami ali Tuhan di perdalanan nami. Asa boy tol khasami tutungan ibagas nami, di bagasan sonang ribu-ribu kami ali Tuhan, pajupang dohot pangisini keluarga nami. Atong ali Tuhan di mata, asi maroham di kami, jalo matangiyang ele-ele nami onali Tuhan, nahu sebau kami tu adopamu, di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus yoko pami. Amen rahmadok mahita di tangyang aliamanami. Aliamanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Leho matu kami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tugiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ai hodo na puna harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasa ngapon sa leleng ni leleng na. Amen asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama, dohot persauran itu di perbadiama, na mangaramoti hita lasalhu na di bagasan obason, sahat rodi salileng ni deleng na. Amen. Oras mari kita. Oras mari. Pegang punggung boleh. Iya. Dihamu hula-hula nami Raja Simajutak Sitolusa Daina. Disonro dohami Raja ni pamurwamuna lubat tubing, maka muliatehon dengan basan itu hatta mardala doho dengan nulauta di bagasan sadarion. Di partua ni mata nerion Raja nami Roma hami pasang apok kamu pasahaton sepanganan natabo tuoro pamuna Raja nami. Ala di bagasan hadinggano doho las ni roha ulauta di bagasan sadarion marture doho dengan. Urutusi Raja nami bawa kami si panganon natabo nomor saudara. Otik sadono pasahatamyor Raja nami lasma rohamuna. Si titi masih hopa golong-golong pangarahuna. Tuk sosadia bisi panganon naho pasahatami say godang mapinasuna. Butima. Mulai tema di hamuna dapotok kami laho Paula Iune dialah di area salpu tuk macedenggan ulota ima ulo pajoron pasu-pasu permatanggaon
Boru nami nagawi paromai muna, anak muna nagawi hela nami. Jara udutusi tupa dari era nasalpu tapa tupa adat nagok nong di pasatamu tu hami hula-hula muna tuk macela sorohan nami. Senare pe memburu neng Roma hami laho menikir tanggan di bala tuk muna. Jala dison hubuak kami do pargue pir do deke sudurudur. Mola nunga mangarade hamu amang boru asaro hami pasahaton. Nungarade hami raja nami. Tiok. Tatiok mak. Gabe majalah horas mulai tema di tuhata di hamuna raja ni paboron nami raja lubat tobing. Ditikyon rohami pasahaton tikir tangga tu hamuna ala disude dengga basani tuhani diulotta di air salpu. Ima onong majalo pamasu-masut par rumah tanggaon boru nami naung gawe parumai muna anak muna naung gawe hela nami jala di bare rinasal pepe nunga taulahun adat nagok nong di pesatamu tu hami hula-hula na tung uli ture mardalas sude di bagasan las niroha anggiat tutu hita namar hula boru tujulan narion balitang mapagabe tu modal hat situ doan ram tu gabe nama hita namar hula boru ala denggado hita marsi pauloloan jala dison hubak kami deke sudurudur deke sitio deke sahat akka mangunduh honolina dengga monal itu tu amang boru tarlumobi tu boru nami do ela nami udur nasida tu tutoruan laho mangalugahon rumah tangga nasida ede kesahat sahat matutu salu na akan pinarsita ni gila kota ima boru nami dohot hela nami jala dison hubak kami musepar gue pir mapoki bahul pacaloman pir matod dini boru kudo hela nami luluju matutu akka pacamo matutu sawani pena woi pasatami yang boru si titi masih gopa golang-golang pasa pangarahuna tuk sono pena woi pasatami amang boru saya tu hatta mamanggohi akka pasu-pasuna tarlu moi matu keluarga nai baru hela nami do boru nami sawani mamang boru jadi manguduti ma salam sehat mati boru salam kasih mahita jala ala adong go upapanaru ni boru nami asa pasatamu pa upapanaru tu soro hamu raja nami pasatamu mak upapanaru dia masahatan na raja nami apala na boruna ido pasahatamu mak ido las marhamuna akka ibotoku omaulas panaru ni maimuna teh sosoni dobe dihamuna abang buru ala dodo hutanami tu sipah hutan sehingga do pihamen nodis beli gemanang di seorang borong minum air tio asa dong pas itu natong gue baik kamu mang buru pos rohmu raja nami nyoma gabe majalah horas jadi molo tupe nanang borhat tami abang buru horas mahami di perdalanan saat tu hutanami kamu penahu tinggal hok kami di Palembang horas jala di ramoti Tuhan isi mahita mapetam yang bro anggo unena raja nami kamu mah hula-hula nami mabot di tangyang ya bejalah horas jadi hita namar donga turak dobor nami asa borhat hita mulak tu tata ta pasada marohatta horas hita di perdalanan soksoni pamurata ta pasada marohatta martami yang mahita debat Jehovah mang pardengga basa nabar bangsa di bano gijang marula-hula kateng Tuhan madok muliate hami tu dopamu disude dengan nibasam dohot asni roham na totong di pasato tu hami le Tuhan ima hami namar hula boru paparani punami raja simajuta doho paparani abang boru nami raja lubat tobing diare nasalpu Tuhan di botohoro nama saya tonga-tonga nami ulon las niroha ima nong majalo pasu-pasu pardongan saripion boru nami dohot hela nami Tuhan hupasatai mana sida torobamu ho mana miat di tonga-tonga ni rumah tangga nasida le Tuhan dongani ajar-ajari nasida Tuhan anggia totong nasida pe boy mangulahon mangalugahon rumah tangga nasida holan mengasahon ho le Tuhan dewata Jehovah sok-sokonima hami namar hula boru totong mahomia di tengah-tengah nami ajar-ajari hami akan atoras keluarga besar 5 juta sok-sokoni nang lubat tobing
asang giat kedua belah pihak keluarga tong mangalian akapoda nauli pun anadenggan tu keluarga na beron oleh Tuhan. Tuhan di bata Jehovah di botarion nunga hula kami hula nami imanaro raja ni pemurun nami paula une to kami hula nan sida jela kami pe raja 5 juta upasat kami ada nami laho manikir tangga ni pemurun nami raja Lebat Tobing nunga uni ture sudah mardala Tuhan di bagasan las ni hoa nang mula mahami Tuhan seni ngananon tu hutanami dongane ramoti hami Tuhan di perdalan nami buih hami tohas satu tanami di bagan sanhai pason sonang soharibu-ribuan sonima keluarga besar nih keluarga nami amang buru nami seraja Lebat Tobing nau tinggal hok kami di son homa totong nami di tongah-tongah nasida mangaramoti mangalon hakahai pason di nasida anggia tujuan nasional Tuhan buih musi hai pajupang di bagasan las niroha sonang soharibu-ribuan perdosa na godang dohame Tuhan urasia kedosa pengalisan nami asatama hami habaron ni paso-pasung Tuhan di bata Jehovah jalo matam yang namiono wangasau kami holan mangasahon kornya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holan ni rohani di bata ama dohot persoran itu diporbadia mana mendongani hita salut mulai wotarion sahat rodi saliling nililing na amin Amin.